Tribal people zindabad! Zindabad, zindabad! Tribal people long live! Long live, long live! Tribal people zindabad! Zindabad, zindabad! Sixth Schedule area non-tribal dadagiri nosolibo! Nosolibo, nosolibo! Sixth Schedule area non-tribal dadagiri nosolibo! Nosolibo, nosolibo! Deepak Dey, go back! Go back, go back! Deepak Dey, act! Akthur, akthur! Deepak Dey, go back! Go back, go back! Deepak Dey, go! Criminal conspiracy pusi akoi nai po kachebong apachar bo itum ke aron ateng pensi longle phelang chang, lasi rat atum phereri, sangri lapen ning chepabiri, lapen anuttin a-Karbi tang nangthin chepathetu, lapen soluk sodak khei angbong kacharvo abang hala abang nangne, sitame Karbi ase angtong abang chepathetu. Kachetheng kachechok mane khei angbong kacharvo hala abang khei hijan angbong pen kaprek kaprek a-community pen lapu kacharvo nangle sitame Karbi atum kachesong abang ington nangne lapen phereri lapen sangri longle phelang aphan kachesong ajoine si non lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM ke hai ta pini Bengali Bihari aphan lamvoi kipi ajoine si nephan jail nangkethap long lap alanglitum along nangkacherapdun mati di, alanglitum aning arongpik po non. Lasi laso along Karbi Anglong kangpi ta tangthek noi, lasi আজিৰ নিচিনা যিটো 100 বাৰ নিজৰ মাতৃভূমিৰ কাৰণে যেনেকুৱা এৰেষ্ট হৈ থাকিম, যেতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমি সুৰক্ষিত নহয়, তেনেকুৱা হৈ থাকিম। To lapu-an lo jo, Tuliram Ronghang asorkar, bang aso aphan ke, juhai un-e si, korte li jok jok para baji lep che jo. Lasi dak lang tha, BJP sorkar ni hinu le dak abik charo chengot. Halabangso kangton thekthilep lang kle, Tuliram Ronghang. Inut ke Karbi nokbe le dak ka jep cheng. Inut ke Karbi a nokbe le dak ka jep cheng. Hang arphek pe sap pan par mi. Thodi lo ma. Leadership keman keman lo ma. Lason sili. Leadership ma sing nat det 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 pute. Komatsi Karbi a leadership bang. Nangkeman abang dolang. Mula district lot. Chingmon lot pute. Komatsi dak leadership kecho abang dolang. Chok pon nangta. Tuliram Ronghang nangta. Chelang non. Pini pura bang bong si, ini tadi pen lole pute, na Karbi Anglong, na kachesong make, break daji. Konsen nangtheng lo, jithana nangtheng lo, itum ke. Teng ke lahelo yo. Itum Lipson Rongphar aphan. Oh, hem pen kena kenep, bang. Aso atum aphan nep thekhe si, itum Karbi akhei aphan kenep pi. Lake itum ta ning on duk, itum ning on duk dokok lo, pini angbong pen tame lole pute itum dak. Diphu boyar angbong sitame itum pini angbong tame pabon pekji. Itum ako leader aphan inut nangkeklang, inut nangklang pen sami. Lason abang itum aphan chokche, ako majok oi, lason abang Tuliram Ronghang tame bang a-CEM. Bang a-CEM lo lake. Dak Karbi Anglong CEM kelilo lake pini pen ke. Tame bang akhei aphan kachinghon ajoine pen pini itum Karbi a-leader aphan kenep pi inut le leader nangklang pen lason nangthak. Kopi apotlo lake. Itum Karbi Anglong CEM pulote itum aphan kodak bai pan kelang, joman nangji apotlo. Tame pini bang longle phelang nangkehang pen ajoine itum kachesong. Itum la kachesong sete komatlo dak chesong lang ke. Pini itum ajoine, itum Karbi, nanglitum a-Karbi ajoine pen itum ko-an kachesong nang. Iphi, ibi, iphi nelitum chichipu nang nelitum, ko-an lo le, nelitum ning hon duk do. Tame nelitum hem rit che-o nang, tame nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum kachesong. Tame nanglitum kopi apotlo, Tuliram Ronghang pini pilo, nangkeklang le pini itum aphan Karbi arat atum aphan kapenep chot, itum Karbi a-leader atum aphan kenep chot. Na, maja oi, ison lason abang ke di Tuliram Ronghang tame bang a-CEM Bongali, Bihari, Marwari, bang ona Karbi a-CEM lo lake, Karbi Anglong CEM kelilo. Non itum Karbi atum ko-an kesung ahut, nangli kopi apotlo lang chelang ding. Kali kalang mate nang, majo ning, majo ning. Itum BJP a-leader, nangtum BJP alongsi mang, hodai tame nangtum political along pathe munak ajoine, itum Karbi alongle phelang ingbo bonglo. Nanglitum kopi apotlo nangli, Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong, pini angbong tame itum aphan kelang un-e pen, itum aphan, bang aso atum aphan longle phelang nangkehang. Itum ko-an lo nelitum ereng ihu iso nang inut inut aphan nangkenep. Lasi lason abang ke nelitum chokche, ako kroikre nelitum. Pini angbong pen tame lole pulote, kopi a-case ma pe. Dos tame pini angbong pen lovek nangji nelitum la. Lipson Rongphar aphan ke. 24 ghonta angbong pen tame pini lovek nangji nelitum. Kali pulote dak court along tame itum dharna kangni. Itum pini pen kechenglo pini pen ke. Lasi lason abang chokche. Itum pini 24 ghonta angbong pen lole pulote nelitum pini jopang thang tame dak doji nelitum. To non nokbe ke la-an avelo, itum aning chethenei anokbe van pini. Dak Karbi Anglong along la-an oitesar kori. Non la ilitum la a CEM Tuliram Ronghang kopi pusi la nokbe aphan itum la thekre mecholo pute pusi kepadonji aphan la riroklo. Itum khei longri reng neng pute alangli ason dovek nangji, Lipson Rongphar ason dovek dode putangte itum Karbi Anglong asonsi rengpo. Non chinilolo, kadokave ta bang aso si non itum ke Bangali a Bihari, Bangladeshi si non me. Kadokave itum nangdokol asonlo non Karbi Anglong along ke. Itum nalo ekatpo ke non. Karbi Anglong jongsi itum Karbi atum chidote, Karbi atum si power chelongle. Or itum jongsi aron ateng pen itum chiklem longle pute, komantu si chiklem nanglitum, mo itum kesung ahut bang nangthek nangchok ahut non ma. Non pini theklonglo yo. Itum chitherak nangji lake. La council along kethe adim chitherak vek nangji. Non son son itum khei nokbe aphan jongsi ingtang kringkring ahut lason nepchek, ekdom kepaben aphan bor-i rong pute lake itum khei komantu si chingthurpo, komantu si itum khei kangtangpo. Lasi nehin pen pudai abang ke lalo, non amat, pini angbong amatsi netum la khei nokbe, la Lipson Rongphar abang pini amatsi itum pajok vek nangji, la netum a-demand lo. Lasi council kethe adim itum pinremlo. Lasi itum kroikre, lake itum chepathi labi. La alangliphan jongsi pajokje te itum phasi chipi labi. Itum Karbi akhei la-an sentiment lo non. Pi pusi itum non chesong nangrelo? Kopi ajoine si itum chesong nangrelo non? Lake itum akhei kechokche, itum leaders kechokche apot. Non khei nokbe, jo alangli sar aphan non ta itum beng chek la itum keduk nang ma la jo. Non Karbi konatsi katlaplo non? Konatsi kangbo laplo non? Non ason ke itum cherap nangpo, chetong nangpo. Lason khei nokbe jongsi do pute itum along lake akeme aphan lo lake. La-an lo.